Well, that our history has been everything. And we know everything like that before. So there is nothing more than I need to know more than that. We still have what we do. To the Memorandum of Understanding between the Government of Indonesia. This is a beginning of a new era for Aceh. Much hard work lies ahead. With signing, both parties commit themselves not to undertake any action inconsistent with the letter or spirit of the Memorandum of Understanding. It is of utmost importance that the parties honor the commitments they have made in the agreement. Nyang beutateupeue geutanyoe Aceh, naseb geutanyoe keu nyoe lam jaroe-droe teuh, kiban takeumeung udeb, kiban takeumeung maté. Keumeung udeb meutem paneng, gasien, hana sapeue na, deuk inong droe-droe, hana buet, hana sapeue. Nyan teuseurah bak gata, kareuna ka galak lagée nyan. Kon meusti geutanyoe taudeb lagée nyan. Sampai uroe nyoe. Jadi uroe nyoe, watée lé teken uroe nyan, geutanyoe DNA ka jeuet keu KPA. Jinoe KPA hana meupat, nyoe KPA keunoe, KPA keudeh dan sebagainya. Tapi jinoe di luwa lagée haba tapeugah bunoe, tapeugah masalah isu teuntang GAM. Kiban cara tapeukong GAM keu. Jadi dalam hai nyoe teuntée peureulée meuhajat keupada struktur. Nyan saboh pikeran. Sehingga kan nyan sibagoe mukadimah untuk sama-sama meupiké. Jadi pakriban cara tapeukong GAM keu. Lagée geutanyoe di luwa mangat. Lagée pertemuan lagée nyoe, bandum geutanyoe na di antara GAM nyang ka aktif memang peujuang dan sebagainya. Dan na simpatisan dan sebagainya, geutanyoe mantong saboh iktikeuet, saboh niet. Mangat tapeugah haba. Jadi, jeuet tapeugét semacam struktur di luwa nyoe, bahwa teunan GAM lagée nyoe sibagoe pandangan, ha, mukadimah. Nyang keudua, di nanggroe pakriban cara. Lagée nyang ka tadeungoe daripada rakan-rakan nyang bri masukan bunoe, ureuëng nyan teutap beumeudong ateueh nan GAM bunoe. Ka geusut bajée partai dan sebagainya, teutapi geudong ateueh nan GAM. Jadi sama-sama tapiké pakriban supaya chain of command nyoe, ranté nyoe beumeusambong-sambong keulai dan tapeukong keulai nyang barokon ka lheueh sagoe nyoe, sagoe jih. Ha, jadi mekanisme jih pakriban. Jadi nyoe keuh sibagoe bahan seumiké geutanyoe untuk mukadimah bunoe. Sebab meunyoe GAM hana kong, sebab GAM nyan keuh hak keulompok, saboh partai, saboh golongan dan saboh jih. Tapi hak anggota geutanyoe nyang ka rela untuk tatamong dalam barisan, untuk seutôt peujuangan akan ukeue nyoe. Dan dalam hai nyoe, dalam konteks jinoe uroe nyoe, na kheueh untuk tasambong peujuangan politik. Jadi GAM sibagoe saboh organisasi harus tabenahi, harus taperbaiki, dan pat keuleumahan-keuleumahan dan peue na masukan-masukan pakriban cara untuk tapeugét nyan. Jadi nyoe keuh nyan teubuka keu bandum, sebab meunyoe keuneuk